En este video les voy a mostrar esta parrilla que me la trajeron porque no calienta. Lo que voy a hacer, pues voy a abrirla, voy a ver qué es lo que tiene por dentro o si está quemada. Bueno, aquí la mayoría de las personas, el 99% de las personas, tiran este aparato porque piensan que la resistencia eléctrica está quemada. Entonces pues vamos a ver qué es lo que sucede aquí. Bueno, para probarlo si sirve o no, voy a necesitar un foco de conexiones. Como lo pueden ver, aquí está. Lo voy a probar entre sí mismo para que vean que sí prende. Y ahora lo que voy a hacer es conectar lo que es el enchufe de esta parrilla eléctrica para ver si tiene continuidad o no tiene continuidad. Como pueden ver, aquí no prende el foquito, lo que quiere decir que no tiene continuidad. De lo mejor debe de tener algo mal por dentro. Bueno, ahora la vamos a conectar a un enchufe de luz. Aquí está ya conectado. Aquí está en off. Vamos a poner en on para que prenda. Como pueden ver, no prenden. Y pues no calienta. Además se siente muy aguado esto, el interruptor. Lo más probable es que esté quemado por dentro. Y pues vamos a empezar a abrirlo, a ver qué es lo que tiene. Bueno, ahora sí lo voy a abrir por dentro. Como pueden ver, aquí tiene dos pequeños tornillos. Voy a necesitar un desarmador de cruz como este. Y lo voy a empezar a abrir. Y pues miren, sorpresa lo que me acabo de encontrar. Que sí está quemado por dentro. No sé si puedan ver. Pero igual ahorita voy a sacar el interruptor y se los voy a mostrar cómo es que sí está quemado. Con razón es que no prende. Ya lo desconecté. Está un poquito difícil que se atora. Pero ya se lo quité. Está súper quemadísimo. Y ahora lo que vamos a hacer, vamos a cambiarle por otro interruptor nuevo. Yo voy a ocupar este de 15 amperios. Como este también es de 15 amperios, tengo que colocarle uno igual. No debe de ser menos ni de 3 ni de 5. Debe ser igual a 15 amperios. Bueno, se lo voy a colocar. Bueno, lo voy a abrir. El exceso empaque. Se lo voy a colocar igual como se lo acabo de quitar. Una cosa muy importante, el interruptor o la palanquita del interruptor siempre debe ir para el lado izquierdo, porque debe de ir donde dice off, no en off, porque sería prendido. Entonces debe siempre ir en apagado, siempre. Vamos a conectarlos hasta el fondo. Bueno, aquí ya tengo conectados los enchufes. Ahora lo voy a colocar bien el interruptor. Este va a ir por afuera. Para eso voy a ocupar una tuerquita. La voy a colocar. Primero se la voy a colocar con las manos. Que quede bien apretadita.
Muy bien, ahora sí ya está. Vamos a probarlo. Como pueden ver aquí, sí hay continuidad en el foquito. Y ahora vamos a probarlo. Miren, aquí la voy a conectar. Y miren, ya prendió el foquito. Bueno, ahora sí, pues lo último, pues voy a cerrar la tapa. Así debe de ir. Los tornillos deben de ir para acá. Aquí tiene como un ganchito, esto va por abajo. Así. Y vamos a colocar sus tornillos. Y así ya quedó. Ahora sí, pues lo último que es, pues es probarla para ver si calienta. Aquí le puse un papel para que vean cómo es que se quema. Vamos a esperar un ratito. Aquí ya se ve cafecito. Voy a apagar. Miren, como pueden ver aquí ya se vio que sí calienta, la verdad. Bueno, no se olviden suscribirse, denle like, compartan y nos vemos hasta el próximo video.